Tuni ni ko hitabang phat phala phat hoi ei mu sawa hingjing pa pathin ha chung nung thangwa na ka hin pikin in he keima dia saukip mungkot khupi hin khulam helin jong enam piu ta sa le thagawa ikidu do wa van pathin pakai pathina kuna pan pi na ichanuwa ta sa la lagaw phat thina ichanuwa ikitun do deu kal nga lala aning langkhana taw na ta thu a pan la jing khat chu ka hi ke ma wang imacha ka hi pui chi na thip na het na jong ka nei di pu na hi jong la zo chana nam pi ngei lu na zala taw na ta thu a social media a zo chana inam pum piwin thil khat i het thim na di wa thang sap jing khat chu ka hi thu tam pi ka sei nom poi inam pum piwin i het thim di wa ka dei sa khat bo me hi chu ka thang sap jing ai bo ve hi chu i pi ham itia hi le inam pum piwin tu chungal hi pakai pathin ei ko naw ga la hi in chule pakai pathin to gun khan hi tai ti mu do hi ta ja chu hi chu inam pum piwin het hi mo hitin pakaya ki bul phu hitin lung khala tha khat len ki lung to ta le ki ngai lo ta en pakai lam sanga pakai kom bela malam hin khu not khom ding bo hi dei sa na zala thang sam na ka hin nei ji hi evangelist song ka hi di pu in pastor song ka hi di pu in nam lam kayong ka hi di pu in i zong le aning lang khana sung chang hung eo do banga hung eo do ji ka hi bo bi nei so pi pasal ni ka nein kanau pa ke no ya pa chan he nam pi ngei lu na zalin cookie village volunteer se na pangen na ma jong pon tho ta in panala jing nei abanin aneu zapa he hile nam pi ngei lu na zalin KNB Cookie National Army Burma apangin phan masalaya chun galmi ti ho bom thang kam anaki su pil khain mi tam pian na thi lovin hin la kanau pa chu pathin lung se na zalin a keng bo akitanin tu hin a keng hi thi ekitu in tu hin balmagam sunga amazong nampi zala nampi ngei lu na zala garsat hin ko in au min he chule upa ke mata zong in sung mi upa ka hi ze in him na thal dom hi zong leng ka zo thei chana ka bol thei chan chu ipi ham tile taw na ta thua pan kala inam piu hi kilong to ta apa kai pathin to go ni he ro wa kal isu no wa ta sa la ga wa ki du do gang ding dei sa na zala aning lang khana pan la khat chu kai ki ni hi je chun hi sinari nga chun tu ni khun jong holim kan nei nom ki nen tuai topic diu hi asaw le jeng en he jong le abang apat na ka hin sei ding hi in im namun chiwa lung lu tan anangai khom so ke hoitin hi chia chu pakai pathin to gun la thugu ku ki zo cha te ringa ipi umam chuta le iti panila du ham ti pa chu iningai tu khom so ke divin alina neo ka hin ti min hi ade sana katip na num pi pen chu inam sungwa khang tha ho ke pan taw te inam sungwa achinga thim khang dong ho ke pan taw hi ti na nam ding le na pakaya ding in ti in pan line na pat na la da thei channel line nam lam kai pathin hello ho pathin to gon hello wa nam hin lam kai ho chunga ka ki ngai di poi nam lam kai pathin to gon hin he a pathin plan le to gon hin he a nam pi kong hin to taw ra ki bul phu a nam pi kong hin to lam kai ho bo kaza bolen ka support respect ka pi nei hol hachana tong ho MTH BTH ai lo vale za chom degree title na ya thupi ta ki tung ho zana ka pi pu nei ngai sang na ka pi pu nei nam hol hachana tong thagau le thuta thagau mang tha hin kho sa
pakai pathian lungdei lam ta lagau mi pastor reverend bo zana kapi in chole ka gicha zo na hi je chun tunin khang tha khang dong ho koi chungai ki ngai diu hami ho hi nam lam kai zo se chungai ki ngai ding hi poi nam lam kai pathin he chungai ki ngai diu hi ho hlat sa bth mth asimwa achai mana chu kimo ngai ding kimo nep ding hi poi hagau mi pathin na tang ho chungai iking up diu hi bo win he isi chun ku kinam sunga khang tha khang dong ho katil no nom na hi ve tunin na nam ding na pakaya dingen pan latan mom them the hi ta po ve inam piu hi pakai pathin ta sal lagawa tun do ding hi zechun im namun sewa ani ki ngai tu so ke ute tuni hin hichi topic kahin saying hi south him ding hin ka sei ma banga chu apart na ka hin bol ding hin lunglu ta aban sa hong kyap lot dung ju ya nei ni ngai pi divin ka hin tim ki ni hi i topic diu chu hi hi de i sei ma bong win i topic diu chu hi le current geopolitics and God's revelation for the Kuki-Zo people. Tu lai vanoi politics chi dan le Kuki-Zo cha te dia pakai pathin thagau thing thupon ai lo wale pakai pathin to gun ti headline sa iman diu chu Kuki-Zo cha te dia pathin thutip to gun promise and plan chu le ga dan ho union territory ham country ham lengam ham pakai pathin ei gun piu het do diu India look at act east policies to let Kuki-Zo chate Israel USA UK Kuki-tian loi pha ikisimu angai na hi anga na chuile thagau wa ihinuwa wantun sot go loading ihi ve masapinin thumakai tabangin sei lewan gamlanam kitundo na dinga pathin ko ma itaw naw ipi adon bun na imu taw vem hichia hin pakai pathin thil gon to gon divine plan aw me ti mu do hi hichu ta sal lagawa ei tun do wa ei sim phat diu hi ta sale lagaw kiti hi thupi khat hi pon thupi ni gi sei kho mai ta salam akiti le hewa ila diu chu gamle go chen legi thu ki sei na ila diu hi lagaw lam akiti ting le ilagaw hin ko aton so na hing ding pa so le wan tun sot go thu chu hi hiteni tungdo ding le sim phadinga pakai ama tain ato gon ho a plan so a promise ho gmf dai mona e hung vil na wa ko na ki hedo a hitai kaso piti ho gmf dai mona pakai pathinin a o ta ai ho pi naw Kuki-Zo cha te dinga ta sa le lagawa ikitun do wa isim phat na diu hi tu ni chan ge hin vil na jing na lain chole jing na lai ding a hi agil che athu che alo pi che jing na he kanam mi ti ho igalo hi physical development narrative development chole political movement jong kine ki rehin chuki le igalo hi thagau gal spiritual warfare hi ti jong he ro angai ne hi cheng hi balance i bol tu angai ne hi pakai kagalu hi game ho tha na le chi nan hin bol ta di winge na hung ki kum hi ta den ta taw im khaw vem igal zona diu ichil ngeu imu na di wa itaw jing hilo hamna gmf dai muna pakai pathina kuna Kuki-Zo cha te dia lagaw thu phol le tu lai van noi politics chi dan thil su ho hi event na le pakai pathin to gon amma mongen chule Kuki-Zo cha te din lagaw lama ki su hal na ta umen chule ta salama jong ilol hin na diu ko aki hong nge ti mu do hi tai hi chi ho I he thim na di wa itu piu chu current geopolitics and God's revelation for the Kuki-Zo people kati hi Kuki-Zo cha te dia pathin thutip to gun
promise and plan chula gal dan ho veuti nanamu nagamu ta asala lagawa ka ngai lu na katun do ding a hi katun do a ka sim tup taka ovin nadal hapu vinge GMFDI pakai pathin lagau thingit ku ki zu cha te dinga ei phon do piu thu cheng a hi jing jing ne hi hi chi pakai pathin ku ki zu cha te dia angai lun akitip na pi pen chu a hi nanamu nagamu ta asala lagawa ka ngai lu na katun do ding hi katun do ka sim tup taka in nadal hapu vinge ati pakai pathin ama ta in ta sa ingei chanu jong hen chule thaga wa ilha samnaw jong he tu hin ta salam thu pa sei masaw hitin chuting ta la lagaw thwa i khum kha deu he ver sei kin nge tu hin ta salam thu pa sei masaw hitin lagaw thwa i khum kha deu hi kuki zu cha te hi history di ta ki chi ta ne ya political movement nei te hi we pakai kagam kanamu nei ki le ro sa tawin nei hung vil tawin nang ma he nang ma ging lam kai nei tun pi tawin tia tawjing nam mi te hi lo ham ipidiga pakai pathin i gamu ki le ro sa dinga hung phun pi tawa i hethim lo ham ipidiga pakai pathinin lam kai ama ging mi ei tun do pi tawa i hethim ki lo ham pakai pathinin yung vilkit phatwa ipiringa hethim lo ham pre 3 May 2023 galma sangchun territorial council TC dinga inataw jingo he inataw jingwin he post 3 May 2023 galzo wapat na separate administration union territory UT under article 239A of the Indian Constitution imu theina divin itaw pan kit tawin he hichi itaw now ei help o hi koi ham hing jing pathe na hi mai thei ten gala ei bol ji over separate administration UT hunging do hi bowi gal hi pathinin ei ko now ta sale thagawa ei tun do over inam sungu ei sim phat now ei hi kiti chu helai ta chu hi ne kidang ta khat le ki pa ta chu pakai pathinin kidang ta khat le ki pa ta chu pakai pathinin nagam di vin taw te hi uvin ke man ka henai ka tu pi nin uvin lang nei ta san uvin lang ka ko na o he thi mo vin lang kalung dein phat lew chun na thum sang walin jo ka pi ding na hi wi atin lai ni na thumu hi aneu be se ni ichi sanga lenzo kapi theina hi ve atin lai ni a lenzo hi le kuki country hi lo le lengam nang ti lo ipiumam ei hon pakai ko na i he thimo wa alung dei bonga i mu le langkhana ta salama ingei chat pau jong chu imu theina ru lampi pakai pathin a hin gun jing ding hi aji chu amanna ato ting a hi moi ma cham poi kanam mi te ho May 3 2023 nin gal piam tan capital city Imphal kon le akim vela kona kuki zo chate zo se inei ego da han yung ki tolo tawin zo phat cham khat zowin amit sa hongen buffer zone yung sim do pi tawi sol chabung som la sagi chang som ni lagup na chun chula lei si chung zo si lo so a cheng dingen hena kunin van noi mi chitin nam tin a simin amo chu phat atip pin a chen naw zong gamgi a sep e ipi a chen khom pi mai li tin ga lei bol khum jing wa phat so ta pi gam sung pum pi vai pa pi am mudi ki hen mo sa thip chanam ham hi chi gal hi agwa a ki ho tu na khat amma pre-plan ahitadem ti gin mo helovin ahi mo ngi ti GMFDI mo na lagaw thupona ko na aphot chin zo lagaw thupon aphot chin he tai 2023 kuma pakai pathin sol vantil gilo hon hitin anasayu vin he nagam sungpum piwa vai pupa mudi jong hi ke tu na hi let lalal na jong kapi hin ama hi Christian te do dar dinga ka tu na hi kichi chamin anasayi
nagam sung pom pi wa vai pupa mudi le nagam wa vai pupa beren aki ho to hlonen nang ho do din aki khasu hlone ati kini ne hi aban le nagam sung wa vai pupa berenin hi chinam mi te hi itabang milom lom hi wa kalung gel bang le kadai bonga ka to gon ho cha thailo ham tin alung gim le e ati ne hi hichiwa pathin sol hagaw gilo ho anaki phonu wa ko na mu do chu igalu hi mo om hilo wa aki ho to aki gong masa pre plan hi ti thil so thu so ho hi evat le aki chi le jingi achu ti ai hi le kuki cha te chunga hi eng set thang set du cha khat anai ve ti mu ro hi I pi chu ai thang sit pi wa I pi chu ai eng sit pi wa itilom loma kum aza kichen khom chen khom pi ki ngai lu ta am khom pi nam mi te chu hibang siloma ui the na ai the no ham I chen nau gam sung hi pakai pathin mun nom ta mun len ta igal mi teu sanga mun len zo ai na pi wa hi manipur gam sunga mai leite misim population zan hi ai ho sanga hop thuma tam zo hi vi hi a chu mai lei government in phai chama mi khuza a chen dim pha no wa khunung kum som nga zakhat zo lama atu acha tevin chen na ding a nei lo diu lungim na a nei tawin he adia railways in infal hin pha a pulam mi tam pi hen lo lu no wa kol mi hausa tam pi hon amuna hin lo diu chola a chen khom piu mei lei pangala population a pung tul tul jing ho chun nikhat ni le amun nei ho a hin chu kit diu aki mamu ki nu le lungim lung liu law na adim do tawe hi a chu thing hlang gam hi ipi min sa aki bole ke hodin a hi lo le khunung katu ka cha te din apa chom thei dem tia means za chom choma anabol jing a hitai reserve forest park wildlife sanctuary smart city etc ti ho hi ain chi pi win hi ani na chu hi le hi banga kilit sa mi him te chun anadei mo le anui siu st status ain dalwa ei ho chan vo la pi beding ti hi hitia chu a hin bolu le akel bonga acha lo pha no wa agamu ke le didan lampi dang sun chu thaguma ku ki zo cha te gamla pi a am hodal zam ding Burmese government in Rohingya Muslim ho abol tabang wa ku ki zo cha te sim thu to a refugees hi sa ding balma gama sol lu de ti chu hebo vine juleve ki lewhan igam sungu hi ei hon ini het do wa lo wang wa vet lal ding le du cha thei ding thil men lu za chom chom a meti mu do a hikita ni oil and gas scenario in Manipur chung sang thu event le Directorate General of Hydrocarbon DGH Ministry of Petroleum and Natural Gas Government of India chule central and private agencies hon exploration abol nawa tua ichen now thinglang gam sung mun phai ma Tilmen lu hichu metallic and non-metallic minerals, limestone, chromite, PGE, platinum group of elements like platinum, nickel, vanadium, chukit le hydrocarbon, oil and gas zong. Aw me ti khul do ahi nahi. Hitabang Tilmen lu na ho hi central in Avalelin. Iti la do ding hamti policy agong jing ovin hi chole central in zong igam sungu mun hoi lai online zo sia hi palm oil plantation a nei de to gon anei wa hi chu Manipur government to kinup tu a Adani group company chu krul sanga sima contract api wa hi dan heavy iti ho hi evena equal to le central government le state government hin hi tabang thilman lu ho le mun hoi lai ho hi boilo hila la do theina dinga chinglang mi te ai ho hi yam khat loading tia ke ho tu hi ding ham tigin mo hi hi chu ku ho hi GMFDI munal hagaw tu punin jong kichi tan asai ne state government in all ola lungthim thu ta ai hin kheu lungthim thu ta ai hin kheu wa phata kia cha aki gutlan ka wa gal pi hung su do hi bo wini abola khat umahibo we ka supite ho physical war to ke thua ei no khumuwa
narrative warfa jong zote te ding ti lungtup anei ji ovai hormone te dinga ngo thei chana ai ngo wa foreigner kuki chin narco terrorists poppy cultivators illegal immigrants menai macha extra abang le religious base Christian ten Hindu ho attack ei bolu ve atiu hitia chu zolanal propaganda tampia pan sawa wa noi het de ei zu thang de oi hin la agelu la angai tu bongovin gala zo thei povin amachal thei povin he ipisi hin tem ei ho ku ki cha te ichi ichip jiu ham I chuan phat jiu ham I tam jiu him la thal hoi I chei ji I nei jiu ham a hina sai poi hing jing pakai pathin I pakai ul I pathinu ei ho langa song pi banga akitun chi ei bo ve kanam mi te ho hallelujah amen ia chu GMF de munal hagau tu punchun nagam sungo vai popa birenin hichina mi te hi itabang milom hi wa kalung gel bangle kadai banga ka to gon ho chal theilu hamtin alungim le ati chula mei leite hi asungol khat apai cha ve khat umai bo vin hi pu reverend prim vai phain power of darkness and atumu hit lungsit ta hi ve itaw pi jung angai atin adi te ngei ni GMF de mona vantil gilo ho aki phun achun nagal mi teu hi pan pia nang hoi ni khat ni nia chai do ding katio hin na pathinu vena za da ke ho ka to gonu tong thailo dinga ai hin hen tumo wa nagal mi teu pan pi thailo wa ei koi wa hi bu vi mi ham pha ni hi ve hingjing pathin di ta na ke ho khau chu te lo hi le nagal mi teu pan pi u leng nang ho hi ni khat ni ni jong ding zo po vi na te tin anaki phongu vi hichigali am ho pathin jong ki kum ai ho hingjing pakai pathin jong ki gum ya chu lagau gal spiritual warfare hi kitie hi ipakai pathirovin hichigali ka ngai lut na nang ho nam ka ko nau na hi bowi na namu ta sa la lagawa ka tun do ka sim phat dinga hi tai ati ki pam le jing e amen pathin thil kun to gon divine plan mong pa ong mong tai ti mu do hi jing nei masanga TC territorial council hiza tua UT dinga I tau hi pathin go na hilola koi go ni ding ham physically separated hung hi part of UT hin demand theyowa amuna muna jang UT dinga I tau jingo pathin thil go na hilola koi go ni ding ham ka so pite ho inam pumpivin pakai pathin ko no he themowa alung de ya import phanova hile UT sanga lenzo kuki country kuki lengam jong ai pi theu hin lai dan jong ai phone do pi win hi shell Dr. Hayes Maten jong sana tum khat kineya ala do ji jong ki hello ti article khat asun na hun kuki country through ase ye chule ipu Dr. Tilun kimin jong kuki te hi country nei sai hi dano ana sei jinge pu PS ho kimin jong ale kha pu su no ho kuki te country nei sai I hi dano ana sei jinge nei chom kha chowin pu Dr. Mark ho kimin jong kuki te country inei sa hi dan sim a hin sei jinge nei hi chan gaya sana tum nei te chu hi win ipidinga ilung neu ri hom ka su pite ho ipidinga ka kom le UT jong kimun ding ham tia ilung neu ziu ham hingjing pakai pathinin hi han atila hi moding I macham poi pathin ta sanutin a ko no hethim lew han pathinin ingai to sang wa khallama na hin to ding hin lai dei pathin phas alung de hi le hin gong in tin UT sang lenzo country jong inai thein du lampi umai kuki zo chate ichen na zo siwa kiling ei ka supiti ho asuling alo ling khat ma hi bo vi YouTube channel study IQ IAS 18 million war subscriber na professional panjang chilphone kailiwa kuki country through ahulim na khu mo thima sei ne hi saw ham Bangladesh PM Sheikh Hasinain Donald J Trump in gam ke ya hi Christian country khat sim do ding ati ta asai ipisu tu pi the inei wem tu na ban cha be lewan separate administration UT hitata country
lengam hi zong le hi chi ho ei ki pidiu le imu diu chu mi him lung ge la chu ha sama ma hi i chen naw vai pu hon zong ei pi num lo diu chen khom pi nam dang hon zong aza num lo hil diu hi a hin pakai pathin na hin to ting le kuni zan ni pi se yong le ei hoding i ma cha boi lo hil ding hi tun zong veleu han ku ki chin mi zo ta ki min won nam mi te chen na zo se ki ling hi India look and act is policy zo le ku ki zo cha te vet kha na ne uti India look is policy multi-million dollar project hi 1992 ko ma PM ana hi Narasimha Rawin initiated ana bol hi Ichihin India la Southeast Asia gam hoto economic le security lampang su hoi su hat na dinga ki gong project khada hi Hichi project hi Association of Southeast Asian Nation hoto kinup to na kine hitan thua PM Modi phana hi look is policy may hitalowa act is policy zo hitan hi vet thome me ding hitalowa to thoding zo hitan hi Hichi project in India dinga ichanam khana aphat chum sa ding hi economic le security lampanga na sata akhan to sa ding hi the Asian Highway Network a has kiti khadome hichi hi the Great Asian Highway tinjonga ki he hichi highway hi Asian country hole United Nations Economics and Social Commission for Asia and the Pacific ESCAPE cooperation project khada hi hichi hi gamsung connectivity lampang sim hoina ding ahen chule G77 gold standards and funding a bol hi India adia hichi highway hin North East India langa hin zonin Manipur in Farahin Hopan More azonin Swapat Myanmar chule Asian nation gam ho azun lu ni hichi highway hin India Act is policy adinga poimo mo hi ni hichi India Act is policy hi gamsung thule la boi hi le machal he dinga hi tai he ding khat chu hichi highway poimo ta hi ku ki chin mizoten phasa pi khat i to pha ki we India level ma 2023 kumchun Indian Army official khatin aholim na anase na kaza kha khadamin India Act is policy alol hin theina din hichi Asian Highway topa India kon la Burma gama nammi te hi akisu lunglei angai je anati nei World Cookie Zo Council Intellectual Council WKZIC jong social media thuan su naw wasun standing with Cookie Zo means multi-million dollars project look is policy will be successful standing with Cookie Zo means stability in Asian region tin anasai winahi hiki ho hi even why hi le India hin Cookie Zo chate anot thap na ding am thei bon aning koi na ding lampi thei lo hi hichi ho hi pathin Cookie Zo chate political movement lol hin na thei de lol hin na dia e na gon piu lampi kha cho hi ki ne he abanin vekil lawhan Israel USA UK kiti ho hi Cookie Zo chate loi pha ikisimu angai ne Cookie in pin Prime Minister hinga separate administration nge na lekha thot ananei naw wachon hitina na sei wine India in Cookie tia political demand asu bulit pi angai ne achutilo le India dinga ling thona pongjing the hiwin India in Cookie te na sa mo akoi jing le ama ho Cookie pan pi the mi ka ki hol ti wa hi tai tin ane so wine hi achutia hile Cookie te lung si thading le pan pi thading chu kui hiding hitam kui iki hol diu hitam tu chung USA presidential election changing lai chule Donald Trump ahong kei do zo chan chun GMF demuna pakai pathil hagau thu pun chun hitina na sei nangai lu diu le nang ho chung thu seiding nang ho gam pum pi vai pu pa mudi sanga le thuma thu nei zoding khat ka hin tun do ding hi tin June 26 2024 in anasaye hichi hi USA president election masang hi chule election zo Donald Trump kaido zo ta 14 November 2024 ni chul hagau thupun chun hitin na sei ki ne kasai sa bangin nagam pum pi wa vai pu pa sanga ale thuma thu nei zo nangai lu diu khat katung tai
akitip na thon ngai lo ha chung na pathin ka hi ati nei aban in 18 January 2025 chun nang ho ngai lo ding nagam pum pio vai pa sanga thu nei zo katun piu na hitaw ve kin katun mi chun kana to ding hi tin ana sei kin nei ichoi iwat na le President Donald Trump hi ei holding a gul pha hung hiding ham tigin Pakistan la China hi India dinga Myanmar hin zule India hi alang to ani achin to hi Pakistan la China akuna aki huido na dinga India in anu ada US le Israel hi loi pha gul pha ne ya chu USA le Israel in India chunga influence anei ma ma hlone India in a ho ku ki zo cha te a gel kho na di wa chu USA le Israel pressure le influence poi moi ya chu Israel USA abana UK ho hi ku ki tian loi pha gul pha ikisimu angai ne ipi hele GMF de muna pathin langau tu punin asei dung zu ya ei ku ki zo cha te pan pi ding le ngai lo ding mi ei gon pi ve hi chu iki hol do ngai ne hi chu hi geopolitics sahin pakai pathin ku ki zo cha te ta salama ei tun do na diu lampi hung ki lung mu do thei ho cho hi ti ho hi achinga thim hon pakai thil gon la na to he thim puma iki hol do diu hi ipi le ta salama ingai cha no ke vai hop na tum gam tum UT state country hi zong le pathin khuna uma hitan ei hon hi chi mong diwang achina chain i hepo ve ama wang pakai pathinin tunin nung pha na ama lengam hlun ka ku ki zo cha te hi ta sa la ga wa ei tun do wa ei sim tu di wa hi